Tanchin hoi marka bungsom leguk tho non na holni abe nungin Mary Magdalene Jacob nu Mary le Salom ten vapaya Jesu luanga nu dingun gimlim alayu hi ni pi kal ani masapin jing sangtung ni swa in hana avaho hi lampia pai layun han konga kipan kwan swang hun hu khyak sak ding adiamo akichiwa himale ada kule swang tu hu khyak sa in amu swang la lian pia hingala huchi in hana alu dule taklampanga tangwal khat pon ngosila tu amuwa lamdanga sama mau hi amana kyangwa lamdang sakeyun Nazareth Jesu kildena omjong na hiwa ama athonon ta yaya a om take hi ama asyal namunu hongen himun tuin payun la anungjui tele Peter kyanga na kyangwa again takbangin Galilee gama namawa apai dinga waya namudingu chin hilun achi hi huchin apot khiawa mangbang le lamdang satakin hana kipanin ataiwa alaw zia kun kwa ma kyanga bangma again keu hi Mary Magdalene kyanga Jesu kilakna ni pi kala ni masapien jing kal bai tak a si na kipana Jesu athononin Mary Magdalene asunga doisagi a hol kyangna nu kyanga akilak masapien hi aman tu Jesu ki thwapi tu a misi suna kapte kyanga vaho in avahil hi himale amau tu Jesu hingno na manamuta chi jama aleu aging tatuan keu hi nungjui ni kyanga Jesu kilak hoi nungin alakwa mini gamlam zwana apai layun meldang puina kyanga Jesu kilaka amau tu aki kwa nungjui dangte kyanga ahilwa himale amau aging tanwam ton keu hi Jesu somle khatte kyanga akilak hoi nungin an aum layun somle khatte kyanga Jesu kilaka athonon nunga ama mute thugen agin tak noblok ziakun agin lo naule alung tangu khauna ziakin amau asal hi amana kyangwa leitung pumpia payun la mi tengteng kyanga tanchin hoi genun kwa pe aging ta a baptist na tangtu hotta mahidya himale aging talobel siam lo tangin omding wan yai chamte na ten aging tate azui zel dia kaminin doite adal khedingwa pau thakte na pau dingwa gulte khutala inhiam gu khat pe don ma leu bangma achike dingu damlote tunga akhutu anga dingwa amau hongdam dingu achi hi Jesu wana lak towina topa Jesun akyangwa thu again khitin ama tu wana pi towina oma pathian khut taklama atuta hi nungjui te bel akwan khiawa munchi a thu again tawa topa namau te aseppi a athugenu adikchi azui tu thilhi lamdang ten achan sakhi